croeso i Pride Cymru 2024 yma yng Nghaerdydd. Mae'r orymdaith tu ôl i fi, mae o'n lliwgar, mae o'n swnllyd, mae o'n camp, mae o'n glittery, mae o'n gorgeous. A mae S4C yn ei chanol i eto eleni, a mi fydda i a rhai o fy ffrindiau i yn dangos y gorau o'r ŵyl i chi. Ffwrdd â ni! Sut wyt ti? Dwi... Dwi'n greu! Ti'n edrych yn greu. Dwi'n... Oh, ti'n edrych yn greu 'fyd. Um, Dyn ni'n martsio yma heddi yeah. gyda ysgol yn plant ni oh. am y tro cynta. Oh. A nes i ffeindio hwnna'n really beth emosiynol ac yn ffantastig. Dim owns o gysineb yma, nag oes? Na, mae'n teimlo mor... Just cariad. Helo, fi dy enw di? Mared dwi. O le ti'n dod heddiw, Mared? Ynys Môn. Yn... Ti 'di ddod yn bell? Neithiwr, ond ie, yeah, Ynys Môn. Ond ymrwymiad i'r achos, dwi'n rili licio hwnna. Da ni'n cynrychioli bob blwyddyn, mae Mister Urdd yn y cefndir yn rhywle, felly... Mister Ie, pawb yn joio. Gwyn a gwyrdd. Ti'n iawn, Mister Urdd? Pride hapus boy. Ti'n teimlo'n iawn? Ti'n hapus i fod 'ma? Wel, fi'n rhywun nath dod mas bach yn hwyrach yn, yn bywyd. A ie, yeah, mae jyst yn meddwl cymuned, mae'n meddwl cariad, mae'n meddwl jyst derbyn pobl i pwy nhw. Mae yna gariad jyst i deimlo yn y ddinas i gyd. Mae'n bownsio, mae'r egni yn anhygoel, mae jyst yn... Dwi wrth y modd. Ife dyma Pride cynta Ysgol Treganna? Dyna Pride cynta Treganna. Ond mae'n bwysig iawn i ni fel ysgol bod ni yma heddi. A mae nifer o deuluodd, nifer o ddisgyblion 'di dod, felly mae awyrgylch hyfryd 'ma. Wel, cariad yw popeth, yn dyfe? A mae ymwneud â cariad, a dyna beth sy'n bwysig, a dyna beth ni'n dathlu heddi. Betsan, Brenhines Queer Cymru. Shwmae? Be mae Pride yn meddwl i ti? Perthyn a dathlu a gallu bod yn hunain. Dy'r egni ddim wedi distewi, mae pawb jyst yn fan hyn. A mae o mor wych i weld. A dw, mae'n cadw fi i fynd, t'mo'? Dyna beth sy'n jyst cadw fi fynd. Yr holl gariad a'r holl llawenydd 'ma jyst yn rili cadw fi fynd. Connie off. Lle mae Connie off? Rhaid ni ffeindio hi actually. Helo, Ysgol Glan Taf, sut ydych chi? Ie, iawn, diolch. Iawn, diolch yn fawr, mae'n hyfryd bod yma. Cyn disgybl ydw i, a pan o'n i yn yr ysgol o'n i ddim yn teimlo fel gallai bod fy hun, ond nawr i weld bod maen nhw mor cynhwysgar o bobl LGBT+, a maen nhw gyda grŵp balchder. Mae hwnna mor special i ti. Yn bendant, ie, mae'n fel moment full circle i mi i fod yma ac i, i gerdded gyda nhw, a yn enwedig gyda'r athro oedd 'di helpu fi lot pan o'n i yn yr ysgol gyda bod fy hun. Oh my god, fi'n mynd i grio! Oh, mae hwnna mor, mor hyfryd. Dwi rioed 'di gweld gwên mor llydan yn fy mywyd. Fi'n gwybod, fi'n jyst yn joio fe. Mae jyst yn brofiad anhygoel i dod i cefnogi pobl sydd yn gwahanol ac gyda balchder ein hunain. Mae jyst yn brofiad neis i dod i nabod pobl sydd yn gwahanol. Dyma'r tro cyntaf i Ysgol Coed y Gof ddod i Pride? Ie, yn 'y mhrofiad i yn sicr, ie. Mae hunaniaeth yn bwysig iawn i ni gyd, so ie, ni 'ma i ddathlu hwnna ac i gefnogi pob un teulu sydd 'da ni'r ysgol. Dych chi'n mynd i fod yn gwylio rhai o'r acts? O, Venga Boys nes mlaen yma, ie, wrth gwrs, ie. Ti'n mynd i fod yn dawnsio? O, bendant, bendant. Gawn ni weld rhai o dy moves di? Ie, o, bendant, ie, wrth gwrs, ie. Fel 'na. Classic, classic dad dancing fyna. Da ni wedi dod yn bell o ran uh, cael hawliau, ond mae gen ni like, loads a loads i wneud. Mae tirlun uh, gwleidyddol yn neud e'n really, really anodd. I bobl traws yn enwedig mae like, hawliau nhw'n cael ei erydu. So mae'n really bwysig bod pobl traws yn cael siawns i ddod at ei gilydd. Ti'n edrych yn sensational, os ga i ddeud. Diolch yn fawr, just bach o chapstick yw e. Ie, ti'n mo, just rhywbeth really understated. Yeah, you know. Right, mae'n amser i ni gyd fod yn, yn gynnil. Da ni'n caru bod rhan o hyn. Mae o just neis gweld pawb o bob lliw a bod yn amazing. Mae mor bwysig i gael represented in Wales. Yeah. Da ni'n siarad Cymraeg yma, yeah. mae pethau gyd yn Cymraeg hefyd, felly da ni mor excited. Yeah. Yn swyddogol, mae Pride 2024 wedi dechrau mewn steil. Mae'r haul yn gwenu, mae pawb mewn hwyliau da. Be well? Reit, dwi off i fwynhau. Ta-ra! Wel, dwi wedi ffeindio un o fy ffrindiau fabulous, Meilir. Sut wyt ti? Dwi'n grêt, a ti'n edrych yn fabulous yn y gwyrdd 'ma, Mer. Cariad, wel, mae wedi bod yn ddiwrnod o ddathlu, o ymfalchïo yn pwy wyt ti, ond hefyd i garu, Meilir. O, a Mer bach, dwi angen help, achos mae'n raddfa rizz yn isel iawn. Sori, be di rizz? Wel, charisma, te. Wrth gwrs, wrth gwrs. So pam, pam, pam ti angen help mi? Wel, um, sgenna fi'm chat-up lines da iawn, felly o'n i'n gobeithio swn i'n cael chydig bach o gyngor. Ww, oce, okay, be am i ni fynd i grwydro? Awe. Faint o rizz ti'n meddwl sgenna ni? Charisma? Yeah. Wel, Chwaith you've got it or chwaith you haven't. Dwi eisiau hwnna'r t-shirt. Ti got it. A ti got it hefyd. Sgynnon ni ddigon o rizz i ffeindio cariad. Swn i'n feddwl mae standards yn isel iawn yma. Waw. Wel, os oedd yn hyder i'n isel cynt, maen nhw bach uwch ŵan. Sut dylswn i fynd i ffinio cariad? It's bod yn neis fi'n credu. Ie? Yeah? Ie. Yeah. Oce, okay, mae rhaid fi marfer hynna. Just bydda ti dy hun. Ynde, mae hwnna'n rili bwysig. Paid trio bod yn unrhyw un arall. Mae rhaid chi fod yn onest reit o'r cychwyn, otherwise ydych chi just yn neud o'n really anodd. O'r diwedd wedi ffeindio Connie Off. Oh! Oh! Pwy? Mae'r crac na'n neud rhywbeth i fi, Connie Off. Ti, fi'n gwybod, mae jyst yn really handy am... Dyna'r tro cyntaf i rhywun dweud heddi bod fy nghrac yn neud rhywbeth iddyn nhw, so mae hwnna'n neis. Oh, Catrin! Oh, hiya. Ti'n hoffi treiglad meddal achos ti'n rolio off yn hafod i? Be di'r peth mwyaf rhamantus mae rhywun erioed i wneud i ti? O, dwi'n dal i ddisgwyl. Ti dal i ddisgwyl? O, okay, wel, beth swn i'n gallu neud i ti heddiw, te? Pryna beint ac o'n i siarad, e. A mae'r bin o beint wedi Neu cyrraedd. i'r bin na fi. Gai drio chat o blaen yna chi? Iawn. Ai chi di amgueddfa Werin Cymru, achos sain ffagan credu pa mor sexy ydych chi. Mae hwnna yn brilliant. Gai benthyg, can I borrow? Y benthyg y ie, sequins. Iwan. Ah! Oh, gwych! O, mae'n stripio'n barod. Nawn ni swap bach reit te. Lle Oh, ma' lle ma'r Meilir. rizz i wan te? Hwna wi siarad. Watch out, boys, cofi'n dod! Be di'r peth mwyaf rhamantus mae rhywun erioed i wneud i ti? Pan nes i gwrdd â fy sboner i, sy'n nawr yn ŵr i fi ers 22 o flynyddoedd, nath e fynd â fi lan y Rondda. Os e rhywle arall rhwng Caerdydd os ni fynd i chwilio am gariad? Wel, nes i cyrraedd â fy gwraig yn siop Howells, pan o'n i'n gweithio yn y pen counter. Mae di sgwennu ar dy galon di wan yn do. No, no. Ma gen ti rizz, ti'n gwybod. Mae da fi bach o rizz yn does e? Chat o blaen. I'll pay. Didn't take much. Put a ring on it, yn gyd fi'n gweud. Be ti'n neud i fflyrtio? O! Bach o wig. Ti'n meddwl bod ni fel Cymru yn deip reit rhamantus? Dwi'n meddwl bod ni'n deip sydd yn licio paint, a wedyn mae bethau'n digwydd ydy. Rwan bod ganddo fi'r sequins, oes gen ti dance moves da? O, ai. Wel, Meilir, falle bod gennym ni ddim lot o rizz, ond mae gennym ni ddigon o gariad i gynnig i'r byd yn does, a dyna beth sy'n bwysig. Ie, yeah, a dyn ni wedi cael lot o dips heddiw rownd Pride, fynd do? Do. Digon o lemonade, digon o ddiodydd, ie, yeah, be arall? Dwi angen fwy o sparkle, dwi bach rhy dywyll. Ti'n iawn yn y ffrog llachar a dwi angen glitter o rywle. Be fi'n dwi'n meddwl sy'n mynd i weithio i ni ydy'r tip can Vicky, sef i ddawnsio. Aha, wel fforcw mae'r llwyfan, Mir. Ffwr â ni. Bach o ddawns y gloch. Ns, ns, ns. Di pobl ddim jyst yn troi fyny i Pride yn gwisgo rhyw hen gadach. Maen nhw'n mynd i ymdrech ac yn gwisgo rhywbeth sy'n mynd i sefyll allan fel yr anhygoel Jaw Dropper. Fi? Wyt ti'n barod i feirniadu gwisgoedd pobl heddiw? O, wrth gwrs, fi mor barod. Be yn union i ti chwilio amdano fo? Ymdrech, glitter a hapusrwydd. A dyna beth sy'n bwysig. Iawn, ti'n barod? Ie, yeah, barod. Ffwr â ni. Alli di roi twirl bach i ni yn ei ben? Love. Fi'n meddwl bod fi'n edrych fel rhyw fath o punky rhubarb and custard. Glasses, just rhag ofn bod eye make-up fi'n smudgo. Blazer i ddangos bod fi'n educated. Trowsus, sy'n edrych fel fi wedi cael nosebleed dros nhw i gyd. Dyna'r ymdrech oeddwn ni'n chwilio amdano fe. How long have you been planning this outfit? It's half recycled. I wore it to Beyonce, and I ended up in People's Magazine. Sorry, flex. So mae hwn 'di dod o siop High Street. Rhywbeth really lliwgar sy'n eisiau kind of yn Pride efe, rhywbeth i ddangos off. Mae 'da fi sanau fan hyn gyda rainbow arnyn nhw. Oh, caru fe. How can I possibly be as gay as possible and as extra as possible? Beautiful. Beautiful. Stunning. Wel, dim lot yn mynd mlaen. Sometimes dim angen gweithio'n galed. Mae hynna'n wir. So mae gyda ni little Levi's denim shorts, ASOS mesh moment. Fi'n licio'r chain o dan y mesh hefyd. Just rhyw fath o... Cuddio, just little peekaboo bach, Ie, ife. You gotta have a bit... Oh! Oh! Mae o'n wyllt yma. A nes i ffindo'r pethau mwyaf lliwgar o'n i'n gallu ffindo. Fforddus, ond eto practical, ch'mo'? Mae 'da fi'r bum bag. Ga i jyst deud, dwi'n hollol obsessed efo'r bum bag. Essential. Iridescent. So ni moyn rhywbeth o'n i'n gallu bod yn rhydd i ddawnsio, achos llynedd oedd backpack 'da fi, o'n i'n methu dawnsio yn y ffordd gore. Dim byd waeth. This is a scarf. Yeah. And I've had this for 10 years almost. Ailgylchu, right? Yeah, Green Queen. Yes. Caru hwnna. Skirts, H&M, top, Urban Outfitters. Bit fel o'r tartan. O, dwi'n caru tartan. Eitha. Yeah. Eitha. Mae'n mae adio mewn i'r Vivienne Westwood vibe. Nes i roid ymlaen bore yma, nes i mynd fel un, sbio'n drych, nes i fynd. Dwi'n teimlo ffantastig heddiw, dwi wedi cynhyrfu lan. Mae'r het, mae'r sequins, mae pob dim yn gweithio'n berffaith. Wel, achos dwi'n drag queen a artist burlesque, oedd gen i hwn be bynnag. Fi wnaeth y gems a phopeth i gyd. O, creadigol! Hey! Mae rhain yn edrych yn gyffyrddus iawn. Really gyfforddus. Chi'n gallu lunge-o mewn nhw? Yeah, go on, rho lunge i ni. O, nawr te, oedd hwnna'n lunge a hanner. Nhw'n rhoi fel vibe Victoria's Secret. Gawn ni spin, can we have a twirl? Yeah. Oh! Sorry, dwi just obsessed. Absolutely yn haeddu sticker. Ti ddim yn convinso fi o gwbl. Be sydd ddim yn convincing am y wyneb ma? Dyna chi. Stunning. Dyna chi. Hyfryd. I feel very happy you guys have spread so much kindness. O'n i methu peidio pasio hi, Na, o'n i? dyn ni ddim, dyn ni ddim. Dwi'n meddwl mae Aniben yn haeddu sticker just am y twirl alone. Wrth gwrs bod chi'n haeddu stickers. Ceri bach! Gallech chi cael dau sticker. Un gair i ddisgrifio'r wisg yma. Angolaidd. Diolch yn fawr. Twirl, os gwelwch yn dda. Stunning. Roi e fel 'na. Ceirios ar y ben. Ceirios ar y ben. Nawr te, Jo, dyn ni wedi gweld lot o wisgoedd heddiw. Ydyn nhw wedi creu argraff arno ti? O, argraff anferth, i dweud y gwir. Ffefryn fi oedd Nathan heddiw yn yr Beyoncé slash Victoria's Secret slash Angel. Oedd o'n anhygoel yn doedd. Mae'n deg i ddeud bod pawb yn Pride Cymru 2024 yn ffasiynol, ond doedd dim doubt am hynna nag oedd? Na, wrth gwrs na. Mae bron yn amser i ti fynd i perfformio. O, dwi'n rhedeg yn hwyr actually, so ta-ra! Ta-ra! Diolch! Slay. Mae gen y byd chwaraeon un, mae gen y byd cerddoriaeth un, mae gen nhw'r Hollywood Walk of Fame, ond be am Hall of Fame Queer Cymru? Wyt ti'n meddwl yr oriel anfarwolion queer Cymraeg, Myr? Neu be am Pencampwyr Cymru? Ww, licio be nes ti fan'na. Ia. Be am i ni fynd rownd Pride Cymru 2024 i weld os oes gynnon nhw enwau i gynnig i'r rhestr, ie? Syniad da. Okay. Myr, be di camp? Ti'n serious? Dyn ni eisiau chwanegu enwau i restr Hall of Fame Queer Cymru. Neu oriel anfarwolion queer Cymraeg. Ti eisiau rhoi go ar ddeud hwnna? Na. Os gen ti enwau ti'n meddwl dylsen ni ychwanegu i'r rhestr? Be am rhywun fatha Margaret Williams? Pwy yw Margaret Williams? Oh! Helen! Fi'n Rhy hen! Mae Margaret yn hŷn na ni gyd! Heb amheuaeth, Gillian Elisa. Oh. Dewch i'r ddawns. Chi'n cofio ar Canu Gymru? Wel, ddim vividly. Mae cariad angen bod yn yr Hall of Fame hefyd yn dydi? Y ci. Cariad y ci. Hi, Betsy! Oh my God, cute! Mae Betsan yn canu nawr, a mae hi wedi creu anthem queer Cymru hefo Eleri. Ti'n nabod y gân yna? Eleri! O, mae llwyth o bobl oes e. Ydy Betty George mewn yn barod? O. Di Hywel Gwynfryn yn cymryd mewn e? Dwi'n meddwl. Mae o wedi sgwennu lot o sioeau cerdd yn dydi, chwarae teg iddo fo. Wel, fi'n fan mawr o Eden. Fan mawr o Eden. Fan Da, da. Pride a bod ofyn. Wel, i fi, un o beirdd y mynydd bach, Prosser Rhys, am y gwaith nath e. Amserol iawn achos mae'n gam mlynedd ers i Prosser Rhys ennill efo'i bryddes atgof, felly licio hwnna. Gyd Prosser Rhys fynd syth i fewn a'i goron efo fo. Sally Mally. Ie, yeah, mae'n eitha camp yn diw hi. Yndyn, yr ffrog bach oren yna. Ond mae yna lot yn y pentre bach yna yn reit camp. Un obvious yw Jack and Jack achos mae'n eitha camp. Y episode oedd yn gwneud y can amdano'r banana. Ti'n gwybod hwnna? Oedd hwnna'n gay. A dwi'n meddwl bod Wcw falle yn Yn haeddu leathers. Ie. Y leather- Ie, y leathers. dwi'n cytuno. Leathermen Cymru, ynddo fe? Swn i'n licio rhoi cynnig i mab yn hun, sy'n 18 a wedi bod trwy siwrne ei hun, a pawb sy'n rhan o Transvision Cymru sy'n brwydro ar ran pobl dan 18 sy'n trans yng Nghymru. Clewch, clewch, dwi'n dweud. Fi chwysu achos mae'n mor drwm. Mwah. A wedyn, wrth gwrs, last but not least, fi. Oh, of course. Wel, o'n i'n deud, yn edrych fel yna, ti'n haeddu coron a gyd i fod yn frenin ar yr oriel anfarwolion queer Cymraeg. O, oh, diolch. Ti'n methu dweud hwnna? Na, fi methu. Reit, beth ti'n meddwl, Meilir? Ydyn ni wedi llwyddo i greu rhestr pen campwyr cynta Cymru erioed? Wel, mae'n gymaint o enwau, dwi'n meddwl bod ni angen extension, Mir. Meilir, dwi'n meddwl bod ti angen rhoi chydig bach mwy o golur ymlaen ar gyfer set Cabarella nes mlaen, ie. Okay, dwi'n mynd i chwilio am masonry paint, wan. Wel, i di Wel, ti'n neud, iawn. Diolch, Mer! Ta-ra! Ta-ra! wedyn! Diolch yn fawr iawn i bawb sydd wedi ymuno efo fi ar gyfer Pride Cymru 2024. Mae di bod yn anhygoel. Y lliwiau, y gwisgoedd a'r balchder sydd wedi'w deimlo drwy'r penwythnos. Dwi wir wedi bod wrth fy modd. Felly, tan flwyddyn nesaf, hwyl am y tro!